Ajawui khamataiya paobing. BJP constituencies kathumwui booth level meeting aya Zimik Plaza, Viewland, Ukhrulli sāhaira. K Ashang Khullen, Ato to Chungtek PMGSY shongfa kasem, Poklen maithotmi kahaiwui vang maringkaphā phongshok haira. India li COVID-19 Omicron variant kakazā samphang kahai mi 23 kāhaira. Leikhayang ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao Ringphawon Zimikna pāmida lei. Ajawui pao maisā eina nganā ngarumsa. BJP constituencies kathumwui booth level meeting aya Zimik Plaza, Viewland, Ukhrulli sāhaira. Manipur election co-in-charge Ashok Singhal na kazip chili vāzangda khokha kasāwui kankhana maramli panglāk eina kasatsanga. Bus akhana atazan vāshung khavai kasāli bus chi mi akhamangna thaowa kaji hāngda, candidates bingwui ngachaili akhamangna ticket samphangki kaji sāsālala BJP wui azingli khokha sāki kajina da hāngsanga. BJP booth level meeting chili intending candidates bing former Deputy Speaker MLA MK Presho Shimray, ex-MLA Dr. Khashim Riva, Ningam Chomroi, Hopingson A Shimray, Ngachonmi Ramshang, Somi Awungshi, Ningreingam Kashung kala Somatai Shaiza athumla vāzanga. Achonthang ngayā K Ashang Khullen, Ato to Chungtek PMGSY shongfa kasem, Poklen, chakmai makatheibingna maithotmi kahai chi condemn sāi kaji hi Kamjong District K Ashang Khullen, Ato and Aze Village Development Committee na phongshok haira. Sorkarna kharam reisang khavai kala ima Tangkhul ithum katongawui vang lifeline shongfa semmida khalei hili hikathā hapkakhano masākhangayi otsak sāda khalei hiva maringphālākmana da Village Development Committee china phongshoka. Khanao khanāli hikathā otsak hi latluida masāmilu kaji hi K Ashang Khullen, Ato and Aze Village Development Committee na appeal sāhaira. India li COVID-19 Omicron variant kakazā samphang kahai mi 23 kāhaira. Omicron case hi rimeithuida Karnataka li khani samphanga. Chiwui thili Gujarat li akha kala Maharashtra li tharā kāda samphang haira. Omicron at risk countries India na mikashokli UK zangda Europe kala South Africa, Brazil, Botswana, China, Ghana, Mauritius, New Zealand, Zimbabwe, Hong Kong, Singapore, Tanzania, Israel, Ghana kala Tanzania hibing hina. Chiwui eina khaung ram kazatbingna sorkarna tākahai additional COVID-19 testing kala quarantine measures shurki kajina. Reisang haksang khavai ot kasāli political differences khalei haisālu kaji hi Minister Th Biswajit na hānga. Khongman Zone 4 li community hall akha aya tharkat kakā ranili Biswajit na kahāng, political difference leisāngaroklala state wui vang reikasang ot kasāli kachichāwui kashap eina ot sāngaroklu da hānga. Ana MLA kasā Thongju Assembly Constituency li BJP sorkarna khangachei khuikharā maramlila Biswajit na hāngsanga. MLA Local Area Development Fund shikachinli transparency leiphalungra kaji hi hāngda sorkar accountable sākhavai fund chi kathāda singli kaji maramli yaruina check kasā ngathing khavāla darkar sāya da Minister Th Biswajit na hāngsanga. Kacham khangaiwui eina shokkhavai apong hi wortam manga kaji hāngda khanuithot kala naoshinaobingna lairik mathāda tamkhuilu kaji hānga. Kala katamnaobingwui vang Khongman Assembly Constituency li khalem eina coaching rungmifara dala Minister Th Biswajit na hānga. Unorganized workers bingwui vang scheme khami e-Shram li mingchan sākhuiser haolu kajila Biswajit na kasatsanga. E-Shram scheme china Pradhan Suraksha Bima Yojana wui azingli accidental insurance coverage miya kajila hāngchitheiya. BJP Chingai Mandal na achonthang LCC Pei khali BJP Booth Level Political Awareness Program akha khuikāmi haira. Ranye chi Pei Baptist Church Community Hall li khuikāya. Ranye chili matuida election atamli chingri eina leikhavai, richumnao avavana electoral and revolutionary politics phaptākhangayi maramli ex-MLA Doctor Khasham Rivana hāngsanga. Pei khu ramnaobingwui response theilaga BJP intending candidate Doctor Rivana ning ringkaphā phongshokda rākhara election hili ithumna yuilākra kaji hi hānga. Chingai AC wui ramnaobingwui sokhami poda reisangkhavai Ukhrul District li kala Chingai AC li sāmikhangai awui ningrin khalei chi sāmishapkhavai chance akha khamilu da Doctor Rivana yarui kazip chili poya. Senior BJP leader M Bharot Singh la ranye chili vāzangda booth level leaders bingna poll preparation ot haophok haolu. Ramnaobingli Saffron Party li zangkhavai enrollment ot haophok haolu da hāngsanga. BJP wui political awareness program chili VAs, deacons, women, yaron ngalā kala shangwui kathānabing kala village advisors, VC, party workers bing vāzanga. Rākhara election hili apam chiwui eina nganingkhavai Doctor Riva zangda former Deputy Speaker MLA Presho Shimray kala retired bureaucrat Ningam Chamrui athum hi BJP ticket samphangkhavai sāserda khaleina. Mon District wui Oting khuli security forces na khayon makhalei richumnao sākathat otshot chili longnaobingna condemn sāda AFSPA khuishokmi haolu kaji phongngarok haira. North East State chishatwui student representative bingna kasem North East Students Organization, North East Forum for International Solidarity, AMSU, MSF, DESAM, KSA, SUK kala AIMS tangda Apunba Maheiroi Luk Tharuk Manipur Students Association Delhi, Delhi Association of Manipur Muslim Students kala Zeliangrong Students Union Delhi na security forces wui otsak chili condemn sāhaira. AFSPA hina shipaibing chili pangshap kala legal immunity miya, kha law chi richumnaobingwui tungli mashichinngui khavai protection guarantee mamishapmana da katamnaobingwui longnaobing china AFSPA hi khuishokmi haolu kaji hi phongngarok haira. Security measures wui aming eina khayon makhalei richumnaobingli sākathat hi apam hivākva khangachā onhaira. Kala AFSPA wui azingli armed forces bingli shongran mamimana da athumwui vang eina richumnaobing ngachilāk eina pamngasaka kaji NEFIS na hānga. Maram Union, Naga Women's Union, ATSUM kala National Socialist Women's Organization of Nagalim, NEFIP kala UNACSU hibingnala Indian Security Forces wui otsak chi condemn sāya kaji phongshok ngarok kahaina. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio nala AFSPA hi khuishokmi haolu kaji pokhareili zanga. Armed Forces Special Power Act repeal sāmi haolu kaji hi Nagaland State Cabinet nala Centre li pohaira. Kala AFSPA repeal sāmilu kaji maramli Cabinet china kapit eina mivāra da leidalei. Pao samkaphang athishurda sākathat chili protest kasā sāda Hornbill Festival chila state sorkarna cancel sāhaira chiya. Phanit chi aya achonthangva sāvā papamra da leikasāna. Ithumna theipai Nagaland Police na security forces bing chiwui tungli FIR thāsang kahaina. Kala DGP wui joint report athishurda army china naomei makapranglakha civilians bingwui identity theikhui khavai hotkhanā masāmana da zanga. Nagaland wui Mon town li situation tense sālāk eina leifada lei chiya. Chili CrPC section 144 wui azingli prohibitory orders la haidalei. Seva Hi Sangathan wui mass COVID-19 vaccination awareness cum relief campaign kala horticulture awareness campaign aya Apong, Hangkao, Jamu, Kachauphung, Hango Kaphung, Yeta kala Madoya da khaung shinili rungmihaira. Awareness campaign chi BJP Manipur Pradesh Kisan Morcha wui Vice President intending candidate Ningringam Kashungna makhokmida sāda khaleina. Richumnaobingli COVID vaccine kakapwui kaphā hāngchitheida kapkhui ngarokser khavai campaign chili kasatsangmiya. Kharing kharakli lansin mathāsang khavai athei shirai lingsanglu da campaign chili hāngchitheiya. Thei shirai khaling kala shikai aponglila ngachonmika da Ningringam Kashungna hānga. Khaungbing chiwui richumnaobingli hand sanitizers, mayangpai, bias kala machi yaomihaira. Khaungbing china Ningringam Kashungli ningkashi kala ali kakatom phongshok haira. Hāngda khalei Ningringam Kashungwui vaccination awareness relief campaign kala horticulture awareness campaign chi April khaying kachāng eina haophokda khaung shākha tharāda chishatli yaovāhaira chiya. Moreh town li lupā crore 500 kakāwui drugs haikasā Assam Rifles na achonthang tukhuihaira. Drugs bing chi brown sugar kg 54 kala ice meth kg 154 zangsāya chiya. Pao athishurda drugs haikasā shim chi Chinese nao akhali khangakum shanao akhawuina kala shanaopava chi aruirui Mandalay li leida leira da ningmaongda leiya. Kakhayiya ari arai chithāda thumhaida leida kashā eina Tengnoupal Police kala 43 Assam Rifles na phāvāda drugs phungzat kasā Myanmar nao akha tukhuida mipā china phongkashok eina shim chili chungmeikhar haikasā drugs bing chi seize vākasāna chiya. State sorkarwui War on Drugs initiative azingli hithāda illegal narcotics hi akha tukkakhui hi ajawui hina hakmeikap kachida leira da Chief Minister Biren na Tengnoupal Police kala 43 Assam Rifles li sokhangai phongshoka. Mayang Imphal Thana Awang Leikai li aya BJP Mayang Imphal Mandal na election rally akha sāda Chief Minister N Biren la vāzanga. Ana chili khamatuili rākhara 12 Manipur Legislative Assembly election hiliva yaruina BJP exclusive government kapangkalo da hānga. Ana kahāng thākha coalition sorkar khalei hi ot masāphāmana. Coalition sorkar khaleiwui vang eina opposition members na state assembly sessions li queries raise kasāli ngahānkakāla atam zanga da Chief Minister na hānga. Go to Hills Mission azingli Hill District Headquarters li cabinet meetings wui vang cabinet ministers tarākhali phone eina holui holui chiya kachi hi hāngda chikathā kasak mashok khavai BJP mangna kasing sorkar semsa da hāngsanga. Ranye chili sorkarna reikasang ot sākahai chikathei calendar la Chief Minister na phongmihaira. Ichichāwui vang mang kaphaning politician bingli welcome masāmana kachi hāngda yaruiwui vang ningsanglāk eina ot kasā politicians bingli kapangkaki kachina da Biren na hānga. Mayang Imphal AC wui minganing Deputy Speaker K Robindro hi qualified representative akhana da Biren na masotmiya. Apam chiwui mayai lambi chila lupā crore 500 kāda zangki kachi double lane highway semmi khavai ngarānda lei. Magru Bridge la semkupda commission sāhaira chiya. Ranye chili K Robindro na matuida Pravabati College chi full-fledged government college eina ngacheimi khavai Chief Minister li pohaira. Asian Highway expansion sākhavai kasāli makachā khaleina maram sāda Kangpokpiwui longnaobingna aya ngayā eina bandh ngahothaira. Pung hangmatida chishat sāki kachi bandh chi Thadou Inpi Kangpokpi, Thadou Students Association Sadar Hills, Thadou Women's Association Sadar Hills, kala Thadou Youth Association Sadar Hills nala kakatom phongshok ngarok haira. Sadar Hills Chief Association, Kangpokpi District Chief Joint Coordination Committee on Land Matters, kala Asian Highway Land Affected Villages Chief Chairman Association hina achahon state sorkarli ultimatum mida ngahānkā khavai phangā thang atam mihai kasāna. Kha chili mahenkasangwui vang Kangpokpi District na bandh sāra da hāngmathinghai kasā chi otsak eina sākachitheina. Athumna poda khalei Asian Highway hakkasangwui maramli Gamgiphai to Kalapahar shongfa semsangki kachili kahāngna. Reisang haksang khavaiwui vangda district li project khuirāmida khalei Kangpokpi richumnaobing ringphālāka, kha Asian Highway haksang khavai sāda khalei hili machākhangarok khalei hi chamna khuikhavai state sorkarna pheikar makhuirāthura da Sadar Hills Chief Association na hānga. Highway hakkasang maramli ngasan khavaida state sorkar eina long china phangāshi kazip haira. Kha sorkarna hilāka kaji kaphā tuitak makhuila ngasonrā nganaolaga yaruiwui ningli matheimilākthura da hānga. Highway hakkasangli sākazibingli compensation miranmilaga shongfa hakkasang ot ngarut thakda haophok haolu kaji Sadar Hills Chief Association na state sorkarli pokahaina. Kha sorkarna khikha masāmithura chiya. Maram chi ngasan khavai association china Chief Minister li samphang khavaila pohaira. Kha Chief Minister wui shong eina khipākha mamirāthuwa chiya. Inner Line Permit chechinglāk eina implement sākhavai district wui SPs bingna supervise sāda additional SPs bingna yangsanglu kaji hi Deputy Inspector General of Police na chizami haira. Deputy Inspector General of Police, IPS Themthing Ngashangvana mikashok notification athishurda Imphal West eina Imphal East District wui additional SPs bingna Deputy Commissioner bingli coordinate sālaga Manipur Inner Line Permit Guideline 2019 chi khipānakha violate masākhavai ensure sāphalungra kaji hānga. Loktak Power Station, NHPC na state level painting competition akha rungmikida leidalei. Painting ngahān chi energy conservation wui maramli akhama sāki kajina. NHPC Senior Manager Bandhu Karkar na pao khami athishurda painting competition hi class 5 to 10 wui katamnaobingwui vang rungmiki kajina. Ngahān chi class 5 to 7 bingwui vangna Azadi Ka Amrit Mahotsav, Cleaner Planet kajina tuikui sāra, kala class 8 to 10 wui vangna Azadi Ka Amrit Mahotsav, Energy Efficient India kaji hina tuikui sāra chiya. Painting competition chi Hotel Imphal North AOC li sāki kajina. Ngahān chi ngathor pung 10 eina haophokra, zangkhangaibingna passport size ama mati kala ava avā guardian school principals wui khamayā lairik khuivā phalungra. Katamnaobing website www.bstudentsaward.in wui eina mingchan kasābing mangna zangpaiki kajina. Imphal East District li Keirao AC wui intending candidate MI Khan wui shimli bomb haimi kahai kasā pao samphangdalei. Pao chi eina ngasoda rākhara election li contest masālu kaji message la haimihaisāya chiya. Bomb haimihai kasā chi Bomb Detection and Disposal Squad na safe sālāk eina detonated sāhaira. MI Khan hi social worker na, kala awui shimwui gate li bomb chi plastic bag kazik akhali romlaga haimihai kasāna da hānga. Otshot chili makhamayā phongshokda Keirao Marketing Makha Leikaili sit-in protest sāhaira. Chili Keirao Kendra wui General Secretary Apna Dal S, kala MI Khan wui Election Campaign Committee wui General Secretary la vāzanga. Aya ngazinwui report athishurda Ukhrul District li COVID positive mi akhala masamphangmana. COVID second wave kharā hili Ukhrul District li arui rāshungda COVID positive samphang kahai hi 1887 kashung kahaina. Arishang kala COVID Care Center wui eina mi akhali aya discharge sāda, aruirui Ukhrul District li COVID kakazā mi mashing mati leida leida DSO report na chitheimiya. Latluida ajawui khamataiya paobing. BJP constituencies kathumwui booth level meeting aya Zimik Plaza, Viewland, Ukhrulli sāhaira. K Ashang Khullen, Ato to Chungtek PMGSY shongfa kasem, Poklen maithot mikahaiwui vang maringkaphā phongshok haira. India li COVID-19 Omicron variant kakazā samphang kahai mi 23 kāhaira. Ajawui pao hina ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.